Kan kritrok nilipo Baliram Terang kaci wayar ni labangso nilitu mahemtun pen kaci kimu pedopon Baliram Terang keceng si rong asar lo alangli jalin si dak lamding route di Puben lamding idam atowar kilometer prialong akorte injir amealin adonarapen don kebak doji wangsi labangso Baliram Terang arong keceng si 1965 aningkan rong kiseng jalin lo lasi alangli bang mathalo rong rup cukim corak pulote karbia tumke arondo atangdo umathasi alangli lapen ke apunu pateng sing terang pen dam si karlitang sarthetiso SGB along si rong asar ng pinangipu rong asar ke badapan johang damlo sarthetiso SGB abangta man peng kadokawe deng si rong asar ng batpo pu lam chak cicak lo bon sitame sarthetiso abang apor pe penarong chewaju ya yoine rong asar ke bat abang ke labang so asai pe chun long le dalo lasi 1998 aningkan karlitang sarthetiso asopo sar sikaritiso SGB ahin pensi Baliram Terang apan karbi arona tang chok limpen rong asar batekang lo lasi kibom bang bom dam bom pen asu kadokawe don rapen Baliram Terang arong ta ha nampi namdur bong kroiti ke ingreng jopen nang do sila bang so arong along development ahin pusitame nane towar nane kijuna lang akinang sot government pen chingkidun si rong ta paching thura sai klembom lo bon sitame munira kai ke doko ko posi alangli pai chiklu inkoira sirkep 2009 aningkan ciwoy juilo piningan ke ningkan tretrok ke pleng lo lasi nilitum nili asopo Rajendro Terang Sorgari Gambura lapeng nili bong aki bi Baburam Terang
niliti pi akleng si kabin teron pi lapen ke asu tum doan pen amun pi tum doan pen nilitum kichik kimo alang lipan labang suarong along rong asar ke choceng abang pu mate founder alang lipan ke chikimo pon padubom lasiar nam along howang chohang lo nilitum asu sitame mo pir the do tik sitame ke do dun long bom ya pan la so pir the long mesen pen met pen ke do dun long bom ya pan si arnam howang chohang si nilitum ka chikimo asai pu padupon